Enot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras mga tugang na alas 9:06 nin pagkaaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini atod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang programang ini atod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwag kan Perpetual Health Iriga City. Siring man ang oras na yan atod sa Indo ni Punong Barangay Lito Tataro. Maugmang bareta sa mga problema sa indong mga lulunadan. Yaw na sa Iriga ang John Motor Shop, Jones Motor Shop. Opo, Jones Motor Shop. Igwasindahan din mga ekspertong mekaniko na maserbisyo para sa gabos na klaseng automatic transmission, automatic cars, truck general overhauling, heavy equipments, payloader, general overhauling, gabos na klase nin computer box. Nagaako man sinda nin preemptive maintenance sa manlain-lain na brand nin lulunadan, Arugan, Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan, kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Huli ta igwasinda nin patikanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mr. Jose M. Santor ang may sadiri sa CP number 0929-1991-829 o kaya sa 0929-3784-134 or 0927-5568-961. Ang John Motor Shop. John Motor Shop, Iguanin Branch, digdi sa Rinconada, sa Barangay San Isidro, Iriga City. Asin ang sa indang main shop, iyaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. About kitang 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay ka napapanood natin mga nyal daw. Pag-receive ni mga report tali sa mga karonda. Sa lado technical, ang partner ko digdi, Engineer Charlie Binaobra. Yaon man si karondang Philip Baracena. Yaon man si Tony Matic Saison. Yaon ang mga OGT from CSPC. Mga future millionaire ni. ECE, mga electronics communication na engineering kan CSPC. Good morning. Siring man po ang sa tuyang mga karonda sa luwas, nag-pipiparar kan sa mga report, interview, si Ate Glenda Capalos Biares, Diggs Martinez, Philip Baracena, Jose Chingsi, yan. Saka si, Sir GB, ang sa to yung news content writer. Sana magaling na sa kanyang
lagnat ano. Bako naman kayo lagnat lagi, talagang trangkaso po ang uso mo niyan. Dahil po sa mainito ng panahon, mainiton ang saldang, maski banggi, mainiton pa. Kaya po, pinagpapaingat po niyan. Oy, sa niya unta naman sa transmitter, yan naman si Ricky Sagayap and si Engineer Abilindon Turalio. Iba po talaga ang namamati ang tang-init kan panahon. Sa aldaw, magin sa banggi, kulang ang hangin eh. Alang ka pa mangyari ang temperatura. Lalo na po sa Camarinesor, naobserbaran ta po baga. Kaya pinapaingat po itong mga maedad ng arog ta na may mga hilang, lalo na ang mga umboy as in mga kakiyan. Iwas kita sa stroke or heat stroke na naapod. Oy, sikat-sikat ng mare si Joris Paharis ngunyan. Ano, national media na pati ano kang isyo, nag-aasikaso na matawanan man ning linaw kan chipupulis kan PNP iriga kung tano ta nagbulit-lit ning blatter kinukulong or ikinulong asin kinasuhan in anti ano to or yung violation kan Data Privacy Act of 2012. Pwede paano tayo na amo na kulong ng tulong aldaw guide ni o duwang aldaw. Pero palibasan mga taga-media surug-surug pag may medyang naapi pag mati. Kaya ano po national issue na ini yung mapadapit sa pag-aresta. Asin pag-aresto asin pagkulong kay Joris Paharis, bistado sa apod na sa real name niya Jose Rizal Paharis alias Joris. Kan sarong FM station sa siyudad na ini. Ulita unauthorized sa pag-access sa Blatterbook dapalan. Sa pahayag kan PNP na nag-request ng information or impormasyon ang reporter na ining pag-iriba ta, kabaro ta. Pero inabison da kang duty investigator na sundon mo na ang protocol. Magpaaram sa endang chief of police. Mantang habang nagkukontak da ang investigador sa endang hepe, sinuana ni Joris anong apot ka ni Blatterbook. Kaya dumana siya po bigtaraman ni si UP na bawal. Kaya ngaya ano ini ikulong. Irak mga Joris. Kundi garo nagkatrauma na pati si Joris, agaro po na tungtong sa mga hipatura di pulisya. Ako ma-interview niya ako sa mga chief of police, saka sa mga police, pero dahil man ako madot-dot na ng blatter. Although dahil sa public document. Pero dahil na ako madot-dot blatter, interviewin ko na lang niya ako ang mga chief of police sa Rinconada. So, yan, tangarik sinda na magtaram, kan sa endang accomplishment report and performance. Pero sa Eriga, buko man niya kung una dyan na magtungtong tabaka. Bigla man kita dyan. Tabugaon. Saka na. Siguro kung igwa ng bagong pwede. Pero sa ngonyan, medyo lagay-likay man yung nagkita tabaka. Mapagkama lang kitang mabulit-lit man ng blatter. Pero maano na lang kita. Ma-interview pwede. Kundi kung ini-interview nga niya ang mga chief of police, gusto, ba nga ni? Gusto sa kan mga blatter, pig-report kan media ta, naaaraman kan halangkaw na komandansyan sa endang performance and accomplishment. Kaya may mga natatanon rabaga, awards as best police station, best chief of police, so, saka na kakatabang sa pag-promote kan sa endang ranggo. Digdi man sa nagarumasilan, sa sinasabing
Pag di magpaaram sa endang hepe, chief of police, ang sarong reporter na mabuklat kan na blatter book, violation pala niyang kan Data Privacy Act. Ay, inda tayo, Diyos ko. Para yung manlugod ang malabarakalon, para yung mampulugod ang mga kahilangan sa satuyang buhay, para ni ang swerte, buenas, saka ang grasya, biyaya, ano? Para yun mga kadimalasan. O dyan man sa DPWH, igwa man da dyan na nagtaram sa sarong reporter na pag-iribatak, ipilit Barasena na bawal man magtambay ang media sa guardhouse, asin sa may lobby. Pero mamanda pa lang kaya memorandum na ipinalawas or kasuguan ang sa endang an sa endang district engineer. Pinag-confirm yan ni Engineer Aris sa Hermoso ang PIO kan sinabit ng ayon sa kang gobyerno. Nakabase sa Santa Teresita, Abao, Camarines Sur. Medyo niya ako doon di malasang medyang ngunyan, ano ha? Garo pigi istrikto na maray. Oy, good morning sa mga may kumpleanyo. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa endong magdanay man lagodaan. Sa endong mga pagkaminarootan sa Lambang Saro. Sa mga may kapiyastahan, happy piyesta po sa endo. Oy, sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sana nasa maray kamong kamugtakan, harayo sa kagutuman. Kung may mga suggestion kamo, greetings sa mga pangapudan, suggestion, reaction, komentaryo, pwede man itong i-type sa Facebook Live kan RP Indesi kay naka-live stream po kita. Sa mga yaon sa Transistor Radio, pwede man kamo mag-text sa mo yung text line number. Ano na si text line number tadigdi? 0981-674-2530. Tama ba? Pag nagugurang na minsan, rilinga mo naman po baga kaya ay pangyayari. Pag mga hobin pa talaga, mga retentive mind pa, ha? Pero pag nag-iedad na, minsan rilinga mo na. Ano ibang mga misis nga ni, naghahanap ng sukray, ito pala niya, on sa payuman sa ninda, nakasuklay. Sigaha para hanap, ay pangyayari. Pag nag-iedad na talaga, rilinga mo na. Ang matakot dyan, Padi, pag nagkakaedad na, kung malingaw ka na, magpuli sarong mo. Ba lang kayo nangyayari, ano? Dahil naaram sa ino itong kumapuli. Ribong na, no? Ano itong si Harungmi? Yan. Hanggang sige ang lakaw. Maray ko nasususog tulos kan mga kapamilya. Ayan. Mga lolo, lola, mga senior citizens, good morning. Sana gabos ka mo, igwang nare-receive na pensyon. Daw ay social, anong apod ka ni? Social pension, di ba? Kapira kan sa indong pensyon sa SSS and GSIS. Kundi sa ibang mga lola-lolo na mayo man pong nakuha ang pensyon dyan sa ayon sa kang gobyerno. Di ang mga local government units mag-asikaso man na mataan sinda. Nin ayuda asin po ang makabali sa social pension na dahil naman halo aning kolor politika pa. Kung pwede gabos na senior citizens, makabali sa social pension. Di ba 500 ba yan pare? Bawat buwan? O di kung mag-ibo pang 1,000, di mas maray. Igwa lamang ikabakal bulong. Uy, madali unsa na daw ang aldaw. Ano mala yun ta? Agosto 10 na palang kita pare. Aldaw na Webes. Sa aga Biyernes na naman na pangyayari. Sa mga hararayong destino, Friday na. Mamay man maulit ang biyahe.
Kung ika nga taga buhi na destino ka sa parte kan Bira Catanduanes, siyempre play din ang tirada. Alangan man. Ano yung pad? Excuse daw yan o dahil? O dapat antuson ang alas 5 nin pagkahapon. Ay masakit ang pagbuhay-buhay talaga. Sa babaw kang kinabahan. Oy, si Maricel Roadel de Los Santos nag-watching. Good morning po, ma'am. Saka si Hermanang Marisa Mendoza watching. Thank you. Uy, barita ko baga, Lunes dahil madadagos ang legislative inquiry sa sangguniang panlungsod kan siyudad kan Iriga. Apudan ko daw si Sir na Vice Mayor Itzel Di Maewa kung magsimbag di nagrahay na. Makaulay ta po siya sa laugan sa tuya pong programa. Ilingunta daw kung kung available si Vice Mayor Itzel Di Maewa. Pero kung sibot, pwede siyang ma-interview ta. Pero kung sibot, iyan lang. Baka na makaula eh. Yan lang. Sorry. Mayong load pangkol sa inaapod na load. Pag mga unlikol kaya, kung nalimbawa smart ka lang makakontak kayo ka ni Pali. Oy, sana ang bagasta makaantos pang Disyembre na bastante. Ay talagang mayo kitang loob. Aber daw, nasa linya si Diggs Martinez. Diggs, good morning, come in. Kuya Joey, good morning. May nakuha kitang pareta digdi sa probinsya ng Albay na kung saan kumpirma kat Albay Provincial Health Office, Water, Sanitation and Hygiene na puminakot na sa 108 kaso ang tinamaan ng diarrhea Ay, sa grabe. tulong barangay sa Banuan ng Rapu-Rapu sa nasambitan ng probinsya. Sa payag ni Was Sanitation Engineer William Sabater, nasambit kay nina sarong na naman ang nagadan ang naitala sa panibagong kaso sa sarong bagong barangay. Mientras tanto, may mga unreported pang mga kaso na sa pagtansya nila minaabot sa labi pa sa sanggatos na kaso. Nagambit ni Engineer Sabater na sa bagong barangay Maruk Burukan na italaan sarong nagadan asin iba pang pinagsususpitsang kaso ng diarrhea na halos mapakul ni labi pa sa sanggatos na kaso kung iiba sa bilang ang mga nainot ng naitalang kaso gikan sa barangay Manila asin barangay Gaba na nakapagtala kay Tonin kaso na minaabot sa labi sa 50 kaso. Suma total, apat na naitalang gadan magpunta ka na nakaaging bulan ng Hulyo hasta sa presente. Matatandaan na una ng o enot ng tigsabi ka na Provincial Health Office kan Albay na under control na mga nasabing kaso sa enot na duwang barangay na nasambit. Alagad, tiglinaw ni Engineer Sabater na sa presente, Mayo ng panibagong kaso na naitala sa Barangay Gaba asin Barangay Manila sa Banuan ni Rapu-Rapu. Mientras tanto, padagos parang ngayon ang pagkolekta ng mga stool samples para sa stool culture asin bacteriology sa mga nasambit ng pasyente na sangunyan, bubulong na sa Rapu-Rapu District Hospital. Ano yan, may mga mayang tultol na tubig na mainom. Kaya pugarot. Iyo Kuya Joey, nagkaigwa kitang
barita kay ni kan nakaging bulan duman sa duwang barangay sa Rapu-Rapu. May mga water sources din na contaminated. Tapos tangon yan, nagkaigwa na naman ng kaso ng diarrhea duman naman sa sarong barangay sa Burukan na water source digdi garo makong malinig. Marigay Kaya kaya ang sana- gobyerno mag-inisyar na supplyan ng tubig na mainom, malinig na mainom ang mga tao dyan. Yung ano ko dapat mag-effort na ang gobyerno na matawaran sila ng tulpo na tubig tapos magkaigwas ng water sampling tanganing maaraman kung malinig talaga o kontaminado ang mga water sources sa Panuaan ng Rapu-Rapu. Kung dahil ni maagapan, baka magparadakol ang kaso asin makalakop sa iba pang barangay barangay sa nasambit ng Panuaan. Oo. Yan ang nakuha niya itong barita karundang Kuya Joey Inisidig Martinez Jr. para sa RPN-BBKI. Ranjo Ronda, what is ito sa Radio Reporting. Salamat na maray kay Diggs Martinez, ano? Ang mga report niya na nakuha hali sa parte ka na probinsya po ka na Albay. Mapadapit sa mga naglalala na baga, nagkaparadakol na pala dyan ang mga nagkakaigwang helang na diarrhea. Kawawa naman. Dapat masupply ng bulong, malinig na tubig po kan sa tuya pong gobyerno. Yan na uli naman po kan. Ano ba pati dyan na mga naka-register sa mga evacuation center. Mayong tol-tol na maturugan. Lalo ng comfort room. Sa katubig na mainom, importante po yan. Sa kapagkakain. Yan padagos pa kaya gayud ang pag-alburuto kaning bulkan mayon ano. Dahil pa baga nagkukulpa gayud ni o dahil pa nagbabalik sa normal na aktibidad. Kaya itong mga naka-register sa 6 kilometer danger zone, garo pinagbabawalan pang magbaralik. Kundi yaw man po dumanan sa endang kabuhayan. Paano na nga sa mga taman ming hayop? Mga taman nindang hayop. Ano po, importante mang kaibagayan. Pangkabuhayan naman hindi. Kaya lang, anggot pa gayud si Bulkan Mayon, ha? Oy, maray paman si BBM. Sige sana ang attender nin kung ano-anong mga okasyon sa ibang bansa, no? Masiram palan pa di maging presidente. Sige ka sa ng biyahe sa luwas kan iba-ibang sa luwas kan Pilipinas, pasyar ka sa iba-ibang nasyon. Ano yun, libre, gastos yan kang gobyerno. Dahil lang kita natin yung pagkakataon ni Amang Diyos na maging elected president man. Ang talagray ng maging presidente pala ng sarong nasyon. Pasyar ka sa iba-ibang bansa, gastos pa kan sa itong gobyerno. Miski nga sa mga local position baga pa di, maging elected mayor ka, nagsiram naman kan sa imong buhay sa probinsya. Kaman ng hadi, kan sarong banwaan o syudad. Pwede ka man na magpara-biyahe sa iba-ibang riyon o probinsya. Kung ano-ano na sa ng seminar, meeting o okasyon, pwede mong atindiran. Tasagot mong kang gobyerno kayo dyan, bako na manali sa bulsa kan mga politik. Kaya minsan nagpaparada ko lang gustong maglaog na sa batalya ng politika. O ganyan, malaog na naman kita sa madali na naman ang barangay eleksyon. Oy, si mga karandidato dapat may ka mo sa BIR guide kaya. Kan sa endong, salin yan pare. Kaya puwan man pala yan sa barangay candidate. Tapos itong ID nindo, itong kung ano pang mga requirements dapat kompleto. Anong intensyon po nindo? Pag naglaog ka mo sa batalya ng politika,
Ano po ang intensyon? Magserbi sa barangay o kamo ang siserbihan kan barangay? Dapat magserbi sa barangay. Yan ang importante. Saka, dapat maging model ka mo ha. Bago magkandidato, dapat aramon kan mga namamanwaan, kan mga butante. Kung ang mga makarandidato, model ba yan? Salaw kan sa endang harong. Tatibaad man. Salaw gani kan sa endang harong. Dahil tatao magtrabaho. Paano pa yan makatrabaho sa lawas? Sa entirong bisinos kan barangay? Kung... Kapadi, kumusta? Sikat-sikat ka bagang maray? Mga tugang sa oras pong ini, yaon po si karundang jury sa Paharis, sikat na marayngon yan. Bako lang sa Bicol Region, kundi sa entero ng Pilipinas. Kadakol ang nagsusurog na media. Dakol na media ang nagsusurog-surog po para po, kung baga sa maaraman ang katotohanan kung tanong nangyari sa iyang ikulong siya sa probar na magkuanin mga impormasyon ali sa police blotter kan PNP Iriga City. So, siya po ang paistoryahon ta kan sa iyang ining masalimuot na experience siya sa halawig ng taon na pagiging reporter, announcer. Good morning sa imo, Jose Rizal Pahares, for short, mas bistado ka kaya sa apod na juris. Good morning. Okay, maray na pagkagatabi sa Indo, paning Joey. Sa to, yung mga pranta may mangiraray, digdi sa imong programa. Oo. Ano, kumusta ang pagmati mo ngunyan? Nag-aagi pa ako ng psychologically, stress. So, nagka-trauma ka? Nagka-trauma ako. Pagmati ko ikuha na akong anxiety. Oo, pero... Nakakaturog ka pa man ng 12 oras, or 8 oras. Dahil na masyado. Dahil ka nang gaya nakakaturog. Talagang dinibdib mo si nangyari sa imo. Taday man ako makahuna-huna na arugatan mangyayari sa kuya sa haloy ng panahon, 23 anyos sa broadcast for the first time in the Philippines. Sarong Juris Pahares ang nasampulan kan violation of Data Privacy Act na which is pinagbabawal subuot kan PNP sa bagong pulisiya ninda na daitaman aram na daimang kita pinag-impormaran para i-diseminar ang nasambitan ng lay. Buot mong sabihin, mayo ka kayo na-receive Mayo ako kaya na mayo. hali sa PNP Iriga na magpaaram mo na sa sa Chief of Police ba sa EP ang pero sa reporter na mabulit kan duwang pulis blatter. kang Iriga, nagpaaram ako duman. Anong aldaw yan nangyari sa imo? Wednesday, August 2. Agosto 2 pa lang. 8 on or about 8:40 arog kayan. Aga na, So, aga yan. aga yan, oo. So nagdumang ka, as in istorya mo daw ang nangyari. Nagduman ako para nagpaaram ako sa sarong pulis, certain police officer Layosa. Okay. Ang simbagman sa kuya, magpaaram ka ngayon sa chief investigator. Okay. So Ngunyan, nagpaaram ako kay police officer Puso, Jan Puso. Sa pakapagpaaram ko, sabay talikod na ako. Takino ako si police. pero blatter anong na simbag ako. ni Chief Invest Puso sa emo ka nagsabi kang Hmm. nagpaaram na agad ka Ang ng sabi- pulis sa Ang sabi, blatter late report. ko nang naaraman na siya pala nagtaram ning kuya ning magpaaram kay Chief of Police. Hindi mo na dangog.
Dai Itong ko sinabi. nariparo, yan ang katotohanan. Ta kung nariparo ko, Ayun. dai ko to magigibo. Iyo ta kung nadangog mo to, tano madistansya ka ki invest. Sa bylaws na nga na Ki Chief Invest. Sa bylaws na Investigator. ako. So, iyon na to, madaling sabi, buminaba si Chief of Police, tanahiling ako sa... Di, ano nangyari? Nagpaaram ka, dahil mo na daw, nagsimbag pa lang sa mo si Yes, Chief oo, Invest na oo. magpaaram ka man mo Oo. na ki COP. Ngunyan, dahil mo to naintindihan, dahil mo na dangog, nagdiretso ka na duman sa information desk, duman sa oo. blatter book. O kinuamo to? O anong nangyari? Kinuamo si blatter Kinuha book? ko, which is aral daw man, baka dati permit Ngunyan, yan binigibo. kang kinuha mo, Nakasanayan ta. Nag-report ka katong mga yaw sa Dai. blatter. Dai. Dahil mo man Dahil nai-IRA. ko iniskan ito, dahil ko binasa. Pinaputan mo lang, dahil mo man Oo, binuklat, di- dahil di o lang- nabuka mo na, nabuka mo man. Mabuka pa lang. Mabuka ka pa lang, nagbaba naman si Oo, COP. oo, Ayun. Ay, Ngunyan, nailing ka. Sinitar ako. Anong sabi ni COP? Pinaraman ako, di mo ba alam, nabawal yan. Sabi ko, Mm. sir, pasensya na po, sorry po talaga. Di ko po alam na may bagong policy na pala. Mm. So, ganon, inorderan niya si police, na arrestaron ako. Mm. Automatically, duman sa investigation room, binasahan ako ng Miranda Doctrine. Ano ang pagkabasa ka to? Anong naintindihan mo naman? Yeah, naintindihan ko duman. Pwede akong manahimik na lang dahil magsimba kung magkuha ako ng sadiri kong abogado sa PAO, araw gayan. Hindi ako paragirong. Di ka na nagparagirong dahil manangan. na, tanganing mayo ng kuyanta. Ngunyan, di tapos na si pagbasa kan Miranda, Oo, ano to? Doctrine. Ano nang sunod Linawag na ako sa nangyari? karsil. Sisi, nagsabing ilaw ka sa karsil. May kaso na eh. Siyempre ilalaog muna ako. Bigano ka na, diniritso ka na naman sa Oo, sa karsil. laog. Oo. Mga pirang minuto, ilinuwas ako, nakapusas na ako, pinusasan ako, dinara ako sa City Health Hospital. Tangani, for medical check-up. Oo. O, chinik up ako, nakapusas ako. Oo. O, then, pagkatapos kitong check-up, binalik naman kami sa prisuhan, sa Oo. kulungan. Bako lang ako mag-isa, Rosolo lang, dakol kami. O, di ito. Ngunyan, kanangyari yan na ikinulong ka na, na-check up ka na. May konta ka lamang na sa Dahil istasyonin doon na maaraman na araw ka Dahil na nangyari. dahil na. Ano nang nangyari? Kinumpiskar na sa cellphone ko. Ama ka ng Mana. cellphone. Mana. So, paano si mga kapamilya mo Ang makaaram? naaraman, Paano? ang tinawagan si Operation Manager Raul Sutsud. Si Raul, pinaduman. So, kan maaraman ni Operation Manager Raul Sutsud, dinumanan si Agumko. Okay. Kaya nagduman si Agumko, naaraman na. Di ka man nalipasan ng pagkakan. Ay, hinapot mo yan, sobra. Kano man? Dahil ka makakakanduman, maski masisiram ang pagkakan. Ay, iyo ha? O sa grabe kan naisip mo. Dahil duman sa Oo, trauma o sa oo. nangyari sa Dahil ka iyo. makakakan. So, dahil Kuyan kang lang tultul duman, pala ang na. nakakan ko lang, duwang tinapay sa rong aldaw. Plus Kaya- kape, Kaya tubig. palang pigiiling taka, mapungayan sa imong mga mata. Kaya yan. Nahihirak an sa an industriya kan media sa imo. Bako lang sa Bicol kundi entero ng nasyon baga ang nagtitema kaning pangyayari sa imo. Yan ini, maging leksyon po ko ta na ini sa gabos na taga-media na mag-ingat manggiraray dahil magtamyang Okay. ta igwa ng bagong kuyang gayan. May Kundi, bago ng policy pala may na. exemption kita Lalo kaya. na duman sa mga police reporter, Oo. anong advice mo? Dapat magpaaram talaga sa COP. Bako lang, apira ka nagpaaram ka na sa desk officer, sa nagsusurat kang blatter, sa chief investigator, magpaaram pa manggiraray sa chief of police. Digdi lang yan sa Iriga. Digdi, ulay ko kayo, entire. Hmm? Sa Bicol. Depende na sa chief of police. Gusto mong sabihin, digdi mo lang ini na experience sa Yes. area. Sa ibang mga police station, mayo kayo. Mayo. Araw kayo Mayo. strictong Mayo. policy. Yes, mayo. Na pag di ka magpaaram sa COP, kung reporter kang mahagad ka ng police blatter report, may violation pala niyan kung di magpaaram. Violation of Data Privacy Act. Depende. Araw ka yan. Depende yan. Depende sa COP. Kung ibinarita mo itong kuyan sekreto, Ay, nagbalga ka. bagay. Ikaw bagay dyan mga ano pala, Not sa to be blatter, aired. not to be Eh, aired. oo. Kung ibarita mo yan, nagbalga ka dyan. Ayan, pwede ka man kasuhan pa lang kayan. Yes. Ay, wa. Kaya dapat, kung igwa ka yan, di mo rin pagbarita. Kung ano. Kaya, an maray ka yan,
sabi ko na nga ni, mag-adal, manggiraray. Na primero ni sa istorya, maniwala ka sa daipa ding Joey, Inter-Philippines, ako lang ang nangyaring arog kani. Ayun. Sa imo lang pala nangyari. Medyo, Primerong istorya ini. Oo. Siguro, Naguhuna kita, kasurog kita kan PNP. Dahil anong pag-aaram ko talaga, ang media partner kang PNP. Yan nga ni, naguhuna Dahil nga pag ni once kita. na nag-disseminate ka kan mga accomplishment report, Oo. mga performance ninda, Oo. kaya baga ang Kaya pinakalakaw ba na niya sa komandansya, promotion ang regional office ka na PNP, nagtataonin mga awards as Best Police Station, Best Chief of Police, dahil naaraman ninda ang mga accomplishment and Yes. Through media. through broadcast media or journal, ining sa print media, or sa mga barita man sa telebisyon na may mga accomplishment da. So nakakadagdag bagayan Yes, pag ano man. Ako, from the very beginning, hali ako sa RPN, 10 years ako sa RPN. Kaya nagkataon lang ta, naputol ba katusukuyan kan RPN. Iyo. Pero So may 10 years nag-interview ako. na sa imong national media. Dakol na. Kadakol na. Dakol na. Doon na sikat-sikat ka, pwede ka na maglawag Kaya sa politika, dakol magkandidato na. ka. Day ako. Dahil Day ako. dahil siya malawag sa politika sa kamakandidato. ako. Sikat-sikat ka na, bako ka lang pang lokal. Day ako. Pang national ka pa, kasikatan mo. Pwede man kitang tumabang sa anong Ay, mga bagay. ay. Kaya lang, pag mga manungod kaya na ko yan. Pero ang advice ko sa iyo, magkakang ka ng dakol giraray. Tapos, church to experience na lang siguro na lit by guns, be by gun. Lingawan mo na to. Although, nagtatabang man ang broadcast media sa emo na manumbalik ang dati mong sigla. Dahil ka maraya na manggiraray. Pa-assign na police, may mga bit kaya baga kitang mga reporter. Ang bit mo is, halimbawa, police reporter ka. Depende na sa chief of police. Ay, iyo. Depende na. Masakit na. Pero kung iba-iba gayod, siguro man, maulay-ulay ngo na ka. Kaya kita. Lagi ngo na sa Maging ulay-ulay. aware na kita. Aware ka na pala. Oo, maging aware na. Leksyon yan. Pero barita ko ka ito, naili ka pa baga ka itong, igwa kitang Iyo, press iyo, corps. iyo, May iyo. digdi sa eri ka, naramdaman ko, igwa kitang inapod na PNP press corps. Oo. Di ba? Oo. Igwa dyan eh. Siguro, magkaigwagiraray kita ning, ang pagtubod ko, partner ta ang PNP, siguro kung igwaman ng kadikit na, kung igwaman araw ka ng insidente dahil na motro. Dahil ang pagtubod ko, partner ta ang PNP, partner man kita kan PNP sa pag-disseminate din mga information. Okay. So may nag-a-upload na sa emo, so ang sa emong garo advice na lang sa to yung mga pag-iriba sa Sana dahil na mangyari uli, mag-ingat bang giraray si mga kabaruta. Dipisil, yaon sa laog. Kaya Malamok. hindi ko maintindihan, mainit. So Mainit, salamat na lang paring Joey Lim Okay. sa imong imbitasyon ning RPN family tahali man ako digdi. So, So, thank you welcome very ka man much digdi, Perli, pati. sa indong oras na pagtao sa kuya ning pakikipag-urulay-ulay. Oo. Okay, just Sige, mabalos. salamat na maray. Mga tugang si Joris Paharis. Yan po siya sa FM station ko niyan. Na medyo dahil na siya napapaturog pati kanangyari man sa iya. Dahil siya nakakakaning tultul. Pero sabi ko, magparahay siya. Pero sana ang PNP, ang media, magkasarap po kita sa karahayang kan sa tuya pong iribanan na kami po dusay man sa pag taonin serbisyo sa paggatod din mga impormasyon nali po sa endong accomplishment and performance. Pero sana kung igwa pong araw kayan, sana dahil man tulos po talaga kaya biglaon na ikunkun sa kalabuso o ilawag sa karsel ang sarong inarestong membros kan media na ang intensyon magagad sa naman ng police blatter report para inyos niya man sa endang radio station. Pero igwa pa lang kaini yung kasuguan na dapat magpaaram sa COP takundai
violation po kan data privacy ang ang sa endong tabangon. Pero kawawa naman talaga si Joris, mapungayo na matamlay ang buhay. Dog pa nata ng kaso ng sarong simana sa iyang pagmati. Nakakamati na pati dahil siyang inaapod na anxiety. Dahil na nakakaturog, dahil na gayo nakapag konsentrar kan sa iyang trabaho, dahil na nakakakaning tultul. O kaya, bakit kaya? Minsan, naroon po talaga yan. Bueno pa di, okay naman kayo din yung record ano. Mga tugang, Aratsan, ma-commercial kami ni Paring Cha. Good morning palan, kay Ma'am Kayla Ligasyon, ang samong apa, OIC, nasigisan ang gayon. Ang paguna ko naglaog pa di sa tuya, digdi si ano na eh. Siya nga itong kalalagon niya, na artista. Soberano. Soberano ba yun? Si anong first name ka to? Lisel? Soberano, ano? Nalagyan niya akong dahil ito ipapadaogan sa tuyang apa o si kagayon. Ano? Bueno mga tugang, mahanap buhay kami ni Paring Cha. An oras 9:46 in the morning. Mabuelta po kami pagkatapos ng mga hanap buhay, sponsor sa mga sa gigibuntang live coverage, Blue by Blue account. Kan paabuto na Peña Francia Festival sa kapistahan po ni Nuestra Señora de Peña Francia ang patrones kan Bicolandia. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Hintay na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaibang ang samong mga sponsors nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, Patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga binasunod na major sponsors. Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asinuyaman ang samuya mga minor sponsors. University of St. Anthony, San Miguel, Iriga City. Cloud Lagyap, Sea Event Styling, your events, our craft. San Miguel, Iriga City. Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City. Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City. Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City. Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City. Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Naga City. Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Montessori Children House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Leia N. Romero, the Principal. San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan. Highway 1, San Roque, Iriga City. Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Noemi Marpuri, School Directress. Lopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro, Agribit Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. St. Jude Tadeos Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit Sipokot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trahada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Patrona del Hijo, Gran Madre de Dios, se siempre la reina de nuestra región. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1,
Francia, Iriga City, Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10, Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod nunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxins sa lawas ta. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. RBN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXSX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RBN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga tugang 10:02 in the morning. Balik kita sa tuya pong programa. Magandang umaga dyan sa Chaong Quezon, kila paring Pong at Maring Pasing, kila paring Rodel Castillo, Barlita and Castillo family, laging nag-watching. Good morning, lalo na kay paring Edie Castillo. Pare, magandang umaga at kumusta sa inyong family? Kumusta ko rin ang aming apo, si Baby Jan Georgette Castillo Lim. Napakatalinong bata. Miss you, baby Jana. Miss ka ni Lola at Lolo. Yan. At ni Tito Joby. At sa daughter-in-law namin, magandang umaga kay Joycel at sa aming anak kay Janjera. Kamusta na lang kayo? Laging nag-watching sa ating mga programa. Mga tugang nakatalaan na magbiyahe palan, liwat si President Bongbong Marcos Jr. sa Estados Unidos sa maabot na Nobyembre para mag-attendir sa Asia Pacific Economic Cooperation APEC Leaders Meeting. Ini po ang ipinahayag ng Presidente sa iyang diskurso sa courtesy call kan US-ASEAN Business Council sa Malacanang kanakaging Miyerkules. Agosto 9, kasudma.
Sinabi kanina aktibo ang Pilipinas sa pagkikipag koopera, pakikisumaro sa Indo-Pacific Economic Framework and APEC meeting. Kaya maatindir ini sa pangkinaban na teripon. Magiging ikatulong beses na ini kung madagos pa Estados Unidos de America ang sa tong presidente. Kada biyay kang presidente pirang ribo daw o pera daw ang ginagastos kayo nito. Siyempre may mga pag-iriba man yun. Normal po. Siyempre sagot yan kan sa tong gobyerno. Ang importante, may mabitbit pong mga karahayan ang sa tong presidente sa ikakauswag po kan ekonomiya kan nasyon kan Pilipinas. May balik hika nga. Kung nagagastos man, at least may balik sobra pa. O, yan ang maray dyan. Oy, sana magbarato man po ang presyo kan bagas. Saka maging bastante ang supply ka ini. Pero sabi ba ni President, magiging 20 pesos ang kada kilo bago pa mag-eleksyon. Garo dahil pang 20 pesos ang kada kilo ng bagas ha. Mapa kung nababakal digdi sa market. Pero sa supply ng bagas, sabi kang Presidente, mayong problema. Malat siniguro niya mismo na bastante po. Ang supply ng bagas maski pa matapos po ang El Niño phenomenon sa masunod pang taon. Sinabi ang kan Presidente matapos ang pagkipag hampangan kani sa industriya po or industry players sa panginot kan Private Sector Advisory Council as in Philippine Rice Stakeholders Movement duman po sa Malacanang. Bigin sister kan Presidente, manageable po and stable ang rice situation sa nasyon as in mayong problema. Taigwa kitang bastanting supply hasta sa matapos po ang El Niño phenomenon. Ini sa tao naman padagos kan mga report na nagtaraasan da po ang presyo kan bagas sa merkado publiko. Sa naging teripon, latag kang grupo ang sendang rice supply outlook sa nasyon hasta sa katapusan kan na taon 2023. Buyag-yag maninda, maging ni Agriculture Undersecretary Mercedita Zumbilio na ang projected ending stock ngunya na taon nasa 1.96 million metric tons or na sapat sa laog po nin 52 na alaw. Sigun pa sa opisyal, kung pagbabasyan po ang stock projection data kan Philippine Statistics Authority, nasa 2.12 million metrikong tonelada ang stock nin bagas na maagwanta nin 57 aldaw. Magigirumduman na nagpaapod nin meeting ang Presidente para ramon sa mga stakeholders ang kamugtakan kan rice industry asin masiguro naman po na bastante ang supply nin bagas sa nasyon. Nagapupo naman po ang tig-aranihan nin mga paroy kan sa itong mga paraoma hasta sa bulan na Nobyembre.
Ano oras na mga tugang? 10:09 pa sana. Nin pagkaaga. Uy, grabe pa, no? Aros sa mga 1 hour pa kitang mairibanan. Malanit ang saldang. Maray ang kamugtakang kampanahon. Oy, good morning kay former Congressman Sal Fortuno Sr. and Vice Governor Sal Fortuno Jr. Pag nagigiramdo, namimensionar ko ang saldang garo tatak. Sal Fortuno Senior and Junior. Kaya, good morning man kay former Congresswoman former Congresswoman Jocelyn Fortuno. Good morning po, Sendo. Uy, mga tugang ha, bilang dapo, bilang. Mga may trabahong Pinoy nagdadakol, sabi po ni President Marcos. Bilang pagpapatibay kan pangako kan administrasyon ni Marcos sa labor upscaling, ipinahayag po ka National Economic and Development Authority NEDA na target nindang mapakaray po ang employability as in mapakinabangan ang mga benepisyo kan demographic dividend ka nasyon. Ini po kasunod sa report kan Philippine Statistics Authority, non-employment rate ka nasyon kaitong nakaaging Hunyo 2023 suminakat sa 95.5%. Na mas alangkaw sa na-report na 94.0% sa parehong bulan ka nakaaging 2022. Katumbas man po ini kan 48.84 million na may trabaho kaitong Hunyo this year. Poon 46.59 million kaitong Hunyo 2022. Mientras tantong unemployment rate kan itong Hunyo 2023 4.5% na mas mababa sa 6.0% na nai-record kay itong Hunyo 2022. Kaya ang bilang kan mga taong mayong trabaho kay itong Hunyo 2023 buminaba poon 2.99 milyon kay itong Hunyo 2022 hasta 2.33 milyon. Maray ko na araw kayo ang barita na kulang ang nagugutom. May mga trabaho kadakla ng mga Pilipino. Oy, oras na mga tugang Alas 10:13 na po nin pagkaaga. Oy, kalaguyo po ni Mrs. Dido Kimister. But sabi yun, sambay ni Mrs. Tigbak sa sayang mister. Ano do kaya pa di tayo gwapang araw kayan padi? Ano yun dahil mahahaling sa rambayan na yan? Pangyayaring buhay tayo ni yan na nakapadimonyo kaya sa iribanan kan mga mag-arago. Kung nagiging unfaithful ang sarong partner sa iyang kapartner, dapat gayud dahil makakomiter nin infidelity sa relasyon na si Sema na mag-aragom kadimalasan ang inaarabot hanggang sa nahuhulog po sa siring kaning bagay. Dapat talaga maging loyal, maging faithful lang po sa kapartner. Sarong lalaki po ang nadukayan na duguan asin mayo na ning buhay sa Tanay Rizal asin an mister kan babaeng sinasabing sa iyang kalaguyo. Ang pinaghihinalaan po na may kagigibuhan kang krimen. Ang biktima po na si Leonardo Astobesa
residente kan barangay Daraitan na Tanay, na-discovering duguan asin mayo ng buhay sa laog kan harong kan suspect na si Mike Galban na matatagpuan sa Sitio Tuli. Ikaw ang palang Sitio Tuli. Sa barangay Daraitan Tanay o Daraitan Tanay. Nainot kayo ni po alas 10 ning banggi nin Martes kan madiscover ang bangkay kan biktima sa laog kan sinambit ng harong. Naglalataw na bago pang krimen, nag-inuman subot ang biktima kaibanan Sinda Galban asinan sa iyang live-in partner na si Melania de la Cruz na sinasabing kabit o sambay kalaguyo subot kan biktima. Sa laog kan harong kan testigong si Gilbert de la Cruz. Agaloy-haloy, minali sa buot si Melania, asin nagpuli, alagad, sinundan ini kan biktima. Nahiling man na subot ini ni Galban na huminali naman. Nakubanan na sana, subuot ang testigo kan makadangog nin mga kurahaw asin iribian gikan sa harong kan suspect kaya marikas na nagpasiring duman asin inaram kung ano ang nangyayari. Digdi subuot niya nahiling ang biktima na duguan ang nakandusa asin mayo ng buhay sa laog kan haro. Sa investigasyon naglalataw na pwedeng nagkaigwang relasyon ang biktima asin si Melania na sinasabing iyo ang posibleng motibo kang krimen. Bako man malinaw panggayo sa investigasyon kan mga otoridad kung paano po ginadan kan suspect ang biktima. Siguro tinibtiban o kung dahil man winaki or pinatadaw ka ni nasaksak or binadil. Taday kompleto ang report kan na PNP. Taro na naman pong biktima, Diyan man ni nangyari sa pili. Kahit itong nakaagi pang mga aldao. Karumal-dumal man po na kagadanan ang sinapo kan 27 anyos na babae. Matapos pagparasaksakon sa tubangan kan sa iyang mga kainuman, kan mismong live-in partner man kanin. Pambira, mahanap buhay lang kami ni Paring Cha. Kabali na po itong mga sponsor sa programa. Si Punong Barangay Widin Salvadora, kan Santo Domingo, Iriga City. Si Riman ang programang ini atod ni Punong Barangay Eduardo Di Mewat, kan Perpetual Health, Iriga City. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot nin nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sama-sama tayo, mag-aliwings na dito. Kapamilya man o kapuso yan, kapatid at kaibigan. Sa Intersac ay panalo, sama-sama tayo. Indoors.
iyong mahahalaga. Halakhakan at kwentuhan ng magahan o hapunan. Kompleto na ang araw, di ka mapapabayaan. A tasty food is what you deserve. Indoy. Siring man, buot niya mong pasalamatan ang mga major sponsors. Cantenia Francia Celebration 2023, Olympio C, Nivalio Custom Broker, Unit 206-C, Regina Building 410, Escolta Manila, Miss Betsy O. Odavar, Santa Elena Baras Nabua, Camarines Sur, Mayor Jeffrey S. Besenio, Baaw Camarines Sur. Uyaman ang mga minor sponsors. Kanamo Local Food and Beverage House, San Isidro, Irigas City. Engineer Jonel Feliciano Jr. and Family, Springfield Subdivision, San Roque, Irigas City. Engineer Ariel O. Soriano, San Miguel, Irigas City. A.T. Reyes Salon, San Roque, Irigas City. Father Dan Aguilar, Paris Priest, Our Lady of Fatima, San Isidro, Irigas City. Dr. Lisette Tulete Chuan and Mrs. Perlita Tulete Chuan, Topasugod, Nabua, Camarines Sur. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Jenny O.K., Irigas City. Honorable Nestor Andaliz and Family, Barangay Kagawad, San Agustin, Irigas City. Architect Lito Florese and Family, San Antonio Ogbon, Nabua, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry Botor, San Francisco, Irigas City. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Irigas City. Honorable Eton Paro Balieber, Councilor, Bula, Camarines Sur, and Dingdong, Antioquia, Balieber, Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur. Honorable Ray P. Lacoste and Family, Municipal Mayor, Buhi, Camarines Sur. Barangay Kagawad, Efren A. Martinez and Family, San Nicolas, Irigas City. Christine O. Martinez and Family, San Nicolas, Irigas City. Past Faithful Navigator, care of George Lapat, Metrocore Subdivision, Las Piñas City. Past District Deputy Eli Pasis, number 28, Mercury Atlas, Monwalk, Las Piñas City. Ang porsyon na ini atod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Siring man ang oras na yan hatod sa Indo ni Punong Barangay Lito Tataro. Ang programang ini hatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health, Irigas City. This time check is brought to you by Olympio C, Nivalio Custom Brokerage, OPC, Unit 206-C, Regina Building 410, Escolta, Manila. Service offered: Customs Brokerage, Tariff Consultancy, Tracking, Domestic and International Freight Forwarder, Non-Vessel Operating Common Carry. Gusto mo bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sandout at may tsansa ka maging isa sa tatlong masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Education is your passport to the future. Equip yourself with skills and quality education offered by Mother Teresa Colegio de Iriga. They offer the following courses for academic strength: accountancy, business and management, ABM, science, technology, engineering and mathematics, STEM, humanities and social sciences, UNS, and general academic strength. They also offer technical, vocational and livelihood, information and communications technology, ICT, with specialization in computer system servicing, home economics, with specializations in bartending, food and beverage services, tourism promotion services, and local tour guiding, arts and design, with specializations in performing arts, music and dance, visual arts, and media arts. At ang pinakamaganda, pinakamagaan, no tuition fee. Libre ang books and modules, school uniform, PE shirt, ID and ID lanes. Kaya ano pa? Enroll na sa Mother Teresa Colegio de Iriga, San Roque, Irigas City. Sa likod lang ng Irigas City Terminal. Sa mga taga-Balatan, meron din Mother Teresa Colegio de Balatan, Zone 5, Duran, Balatan, Camarines Sur. Sa mga taga-Bula, nandyan din ang Mother Teresa Colegio de Bula sa Salvacion, Bula, Camarines Sur. Inquire and enroll now. Visit our webpage, motherteresacolayo.edu.ph, or our Facebook page at MTC Iriga, o di kaya ay tumawag sa 054-884-7876. Cellphone number 0946-340-3540. Mother Teresa Colegio de Iriga. Be mathematicians. Be champions.
Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Pinapasalamatan naman po ang Romars International Gases Corporation, exclusive distributor of Mars Flame LPG cooking gas and refilling plant po ninda yaon dyan sa Sunto, San Juan, Bao, Camarines Sur. Owned and managed by Vice President Director Elmer Sapugay and Charlie Sapugay. Salamat pong maray sa Endo. Nasa linya ko niyan si Karondang Philip Baracena alias DJ Pogi. Good morning kami. Salamat Tabi Karondang Joey. Good morning sa mga parantaban niya to sa sama. Mga kaulay niya to si Attorney Nonoy Waperina na City Administrator kan Ciudad ng Iriga. Maaraman ta ko na ano ang mga magiging aktibidades sa nagdadangadang na foundation anniversary kana Ciudad ng Iriga. Saka itong manunungod baga duman sa pinagigibong drainage kanal dyan sa Merkado Publiko kana Ciudad. Sir, good morning po. Live po kita sa RPNDG kaya ang korpo si Karondang Juwilin. Hello sir, good morning. Good morning na maray sa emo. Idol, Attorney Maharlika Ramon na Waperina II and may ghost na City Administrator kan Iriga City. Ano po ang preparasyon nagigibot ang niyan na mapadapit po sa nagdadangadang na Charter Foundation Anniversary kan sa tuya pong syudad? Iyo po, right now iko nga ning ongoing meeting kasi pinaplansya na itong Civic and Military Parade. Iko kitang parada sa September 3. And then itong mga other activities nagsasarabit naman po ng proposal sa mga in-charge na department head. So, ang pinaplansya ko niyan, yan ang major event ito pong Civic and Military Parade. Ay po, ini pong siguradong halaban ang mga partisipante po kani yung sa military parade, mga piradaw po ang mga contingent taligdi yung ma-participate. So right now, nakaluwas na po itong mga surat, mga invitation, and kukolekta na po itong mga return slip kung siya mga ma-participate. Pero most likely, dako lang ma-participate, especially ngunyan, pati itong sa luwas ng Iriga, itong pagtraid na mga munisipyo, inimbitaran man sa mga eskwelahan. Iya po. Ano ibabalita sa military parade, ang MAPI and Majorite competition tabi, Attorney? Yes po, piga-adalan po yan. Pero ang priority po itong sa mga CET, ROTC. Piga-adalan po yan kung paano. Dahil naman pwedeng itong sobra man na halaba ang parada. So, yun ang pigbabalansin mo niyan. Sa meeting mo niyan, ongoing mo niyan ang meeting. Iya po, oo. May mga other activities pa po pala nini. Di bot sabihin talagang si-celebrate po ini na talagang balik sa normal. Ano po? Yes po. Kadakol kang activities mo niyan. And nag-aarabutan pa man sana po itong project proposal and for approval ni Mayor. So, maaraman ta po ang final schedule of activities kaya siguro a week from now mapaluwas na po. Ay po. So, sa iba po kitang information, medyo
sa primerong pagkakaigwa kan dangog kaning legislative inquiry po baga, attorney, igwang mga resource speaker na duman na talagang nagbuybuy na kan sa inda pong naaraman. Ano po ang masasabi nindo kani taga Ruloy-Luoy pong naglilinaw? Yes po, yung man talaga ang purpose ng inquiry na yan. Ang purpose kayan, mapaluwas ang katotohanan. And yan ang mga resource person po yan. Pig-imbitaran yan. And hopefully, magtaramsin na po anong totoo. Opo. And sa ngunyan po, nahihiling po na, na maluwas talaga ang katotohanan dyan. Back up by, ano po yan, bakulang yan, testimonial, back up by documentary evidence. Hindi po. Ini pong ano po, ini pong sasay mo lang pong kaaraman, attorney, pwede pala ining daroon sa Congress. Ang sabi ni Vice Mayor, tataaning kopya kan magiging desisyon kan Committee in Bank. Sa tuya pong congressman. Ano po ini? Pwede pala ining dangugon pa sa Congress? Yes, kung hapot mo po, kung pwede, pwede. Kasi ang Kongreso is igwang authority and igwang poder na mag-imbestigar na anuman na matter na related sa pag-disburse o paggasto kan public fund. So, igo po sinda kaya na, no? Igo po sindang poder. Iyo po, halimbawa po, itong mga invited pa na nangaranan kay ni pong dukaya ni Mayor Rex Oliva na ang acronym is Madil Scam, dahil mag-aparecer sa imbitasyon kan sangguniang panlungsod, duman sa Congress mapipiritan sinda mag-attend kung sinda subpinaon. Yes po. Iyan po ang pagkakaiba kang sanggunian panglungsod sa kakang Congress. Ang Congress po, igo po siya ng subpoena power and kaakibat po kaya igwasin na ng contempt power. O, bakong araw kang sanggunian, ang sanggunian is they can merely issue letters of invitation. And mayo po contempt powers. Ayan pala ng pagkakaiba, kung isnabon pala ng imbitasyon kan sangguniang panlungsod, mayong magiginibo. Pero pag abot sa Congress, dahil hindi pwedeng basta isnabon, ano po? Yes po, but more than itong pag-content, ang importante baga is maklear mo ang sadiri mo. Opportunity po yan kung inosente ka, opportunity po yan na maklear ang kung involved ka sa sarong issue. Kung mayo kang kasalan, kung wala kang kasalan, kaya ka man dapat matakot. And opportunity nga niya na ma-explain mo ang side mo. Iyo mananggad, ano po. Kan first hearing po baga mayo si Beverly saka si Berosa dahil po nag-aparecer. Yes po, nagpa-excuse mo na sinda ta mo parte kang testimony ninda kang pagtaram ninda dyan is kailangan step 1 niya mag-prepare sinda ning kadakol-dakol na dokumento. Mo ang sa accounting baga accountant ba si Ma'am Beverly Espiritu, kaya po niyong i-prepare itong mga kadakol-dakol na dokumento. Taning paglaman siya, supported ng mga dokumento. Iyo po, tama man ang gata. Diyan kaya, dahil pwede na dyan ang bara-bara, saka mabase na sa pawang katotohanan lang na testimony. Ayo po. And very maingat kita dyan sa issue na yan. Kaya nga even ang witnesses, kung mararamdaman mo po kang pag-appear ko dyan, yung first na hearing, sinabi ko na dapat maging maingat kita sa pagtrato sa mga resource person. Bako man silang suspect, bako man silang akusado dyan. In fact, ang napod sa ina, resource person. Mm-hmm. So, maingat po, i-remind ko ang sagunan na dapat maging maingat kita. Iyo po, itong bakong offended na masyadong mga tanong or itong bakong nakakakilhag, itong hapot na medyo lalong magiging magayon ang pagbuybuy kan testimony. Pero po, barita postpone daw sa maabot na Lunes. Noorin na
may barita ka na po kung narin po ini idadagos Giraray. Yes po, ang nakaabot sa ko yung informasyon parang next week, pero officially, dahil pa man po ako nakaka-receive ng invitation from the Sanggunian. Kaya po, duman po kaya may mga may arog ni dating Konsel PV Gascon, ito palang tugang niya, nakabali pa, haloy ng gadan. Pangyayari nga niya ako. Yes po, and nahiling ko nga dito man, kasi presidente ako, nahiling ko na tiri-ay si former councilor PV Gascon, and siya, mamundo siya, siyempre, ito man na honra, ito man na dignidad ng tugang niya na, sabi nga niya, my sister died a millionaire. Niyo po ninang mito sa kasal, mayaman talaga to. Saka, sige itong panao. Iyo po. So, medyo ano baga sa bad light na mayaman ka, tapos kaya bakit naman sa lista ka mga indicted. Iyo man God. Ito nga ni pong sarong dandi final, ano man pala nini, maray man ang trabaho kayo, nakabali pa daa. Yes po. Ninong ko po siya, and maray po ang ang pagbuhay, pero sinabi niya naman po sa kuya na personally na bago niya itong pirma and ang agum niya, and dahil siya naka-receive. And in fact, sabi niya, kung tatawan da siya, kang araw ka itong amount, ma-refuse siya, dapat para dayan sa mga nangangaipo talaga. Itong indicted. Correct. Ito talagang tios sa pinakang tios. Tapos po, iba po nga ning senior citizen duman na mareman pala ng ka ito, estado sa buhay, igwa pang punong barangay na nakabali, kaya supog na marita. Irasi man nga kami kap. Mangyayari nga niya ako. Pero, nalubat na kita lip. Digdi sa cellphone ko lip, hindi man na mag-contact. Lubat na kita digdi sa tabaga. Digdi sa tuyang gamit digdi. Sa ka na, cellphone ko tabi lip. Kung nagantabay ka lip, digdi sa cellphone ko, pwede ka mag-call. Nalubat ining cellphone ta digdi yun, ining text line tang ginagamit. Yan, digdi na lang, oo. Hello, pasensya na po, tabi, attorney, nalubat ining ta digdi gamit na text line sa station, sa Anchor, sa announcers booth. Go ahead po, attorney. Yes po, opo. Yun ang pong sabi ko sa bago na how I wish na ang mga maduman sa liquidation report na ito sa payroll, how I wish na tapos po ito totoo. Mayo pa akong tao na hinapot na nakalista na nagkumpirma na pirma talaga ninda ito sa naka-receive siya. Iyo po. Ini po palang dinadawag ni about pa lang ini sa AX po? Yes po, all about expo ini. Pero iba-ibang sectors, sa women, sa youth, farmers, PWD, and solo parents. Tapos po yan, itong mga indigent talaga. Iyo po. Sabi po baga ni Vice Mayor, dahil na kayo din pahalawi ko na maray, ngarig makapag-rekomendaman po ang sa endang institusyon. Kanada dapat, po? Yes po. Ang tempo, ang makontrol kayan kang adalagan kang investigasyon na yan, siyempre sanggunian, kung gusto niyo pakaskason, makaskas yan. So, sindamagay ang pang schedule na puprovide sa moya kung maaaring kang ma-appear. Iyo po. So far, attorney, manamang kaming gayong ang importante po, naisa publiko yun takadakol talaga nag-aantabay ka sa mga radio, sa mga live streaming kan sanggunian, sa audio in the visual, nahihiling. Nahihiling po ang mga nagiging resource speaker, mga nagtatararam, pati ang sanggunian po, sabi mo nga bitibo ka bako lang sa sa publiko kayan, kundi ang mga miyembros kan sanggunian makagibo maning mga special provision para po dahil na mangyari ang bagay na yan, magkaigwa na ng provision na kung igwa pang mag-attempt na siring kaning paggastos kan kwarta kan gobyerno sa bakong tama, mapinalan tulo sa sin mapatawan ng magkakanigong
kastigo or asunto? Yes po, and nagpapailing lang dyan na sa ngunyan buhay ang check and balance kang gobyerno dito sa Iriga. So ang sanggunian, ikuang puder na mag-check kung paano ginagastos ang kwarta kang LGU, and puder man na mag-imbestiga kung nahiling ninda na dahil ginagastos sa tama. Iyo po. Iyon na po ini ang nagiging garo example na kung igwang mapapadosahan di padosahan. Kung igwang dapat na personang imbiltong persona kasuhan. Kaya yan po ayaw kita sa demokratikong bansa o nasyon. Yes po, and ang ma-decide man ngayon po court, and sa korte talaga, dahil man yan basta-basta matauning padusa kung mayong nagkakanidong ebidensya. So, yan, talagang mahihiling dyan kung siya nagsasabi ng totoo. And yan nga sa sanggunian, ang mga tinataram dyan ng mga testigo, baka supported man ka mga ebidensya. Iyo So, po. ang mahusga ka yan, saka iyan ang mga kagawad ka kung anong gusto ninda after kang hearing, kung anong rekomendasyon ninda. Iyo po. May mga kagawad na pirming ausente sa legislative inquiry. Pag-arok po kaya ng mga kagawad na pirming ausente, dahil tatawanan po ng documents as their copy. Ayan, kung maghagad po sinda, tatawan siguro sinda. Abo ko pong mag-speculate kung nasa sinda absent. Ay, okay. Pero po, ang on-trial ligdi, bako man lang itong mga, kung siya ang responsable, ang on-trial ligdi, ang entire sanggunian. Kung ano ang ginigibo nila during the hearing, huhusgan sinda kan mga tao. Iyo po, tama po, correct. Paano sinda maghapot ng mga question, mahiling kan tao kung nag-aadal sinda. So, kaya dapat, pero sinda dapat preparado. Precisely po, dapat talaga arugutan na kaya Pero anyway, aram na po kan public, ito talagang nagtatrabaho, nag-a-attender sa mga hearing, especially in inapod na legislative inquiry, because this is a public funds and involved in public interest. So, Diyos mabalos po. Sa toya pong nakakawalay ko niyan, si City Administrator Attorney Maharlika Ramon na Waperina II. As your parting words po, sir. Yes po, and salamat sa pag-interview, and sana tutukan ta po ini hanggang matapos. Kung talagang ini gibo-gibo lang, maaraman ta, makapag-render kita ng opinion sa mga bagay-bagay. Bako lang magbase kita sa chismis, kung itutukan ta ita, nahihiling ta ba may mga documents na pinipresent. So, nangaling tawag kita ng intelligent opinion sa isyong ini, tutukan ta po ini. Iyo po. Noted po, and thank you so much sa mga nag-aantabay po sa Moya. Nadawag ta po mismo sa tuya pong namumutan na City Administrator. Back to you, Lip. Last question na lang tabi karon ng Joey. Go ahead. Go ahead. Kung manonood man sa merkado publiko, attorney, yung drainage canal, pirapuan budget kini tagkod hanggang rin na proyektong. Yes po. Iyan po ang in charge kayo na opisina, ang City Engineering Office. Di ko po aram kung pirang budget kayan, pero katapos na po yan before na, actually tagura na nga pero itong magka-typhoon season, iyan po kaya na ngunyan lang yan nabuksan, and nangalas nga ni Sinda na iyan pala ng mga drainage canal na yan, mga igwanganin dyan pala ng portion na sinimento. So, gabos po yan pig sususog sa dating kanal para ang flow kang tubig padagos-dagos. Okay, Lip. So, initabi karon ng Joey pagkikipagulan niya to kay Attorney Nonoy Waperina
na City Administrator ka na siyudad nin Iriga. Morning na lang sa iyang mga pag-iriba, and siyempre kay Mayor Rex Oliva, yan manigdi si Paring Jess Gonzales, and siyempre so sa tuyang prinsesa. Yan. Hindi naman si Philip Maracena, RPN Radyo Randa. Salamat na maray kay Karundang Philip Baracena kay banan ng samoyang OIC Ma'am Kayla Ligasyon kan RPN DCKI nakaulay po ang maigos na City Administrator Attorney Maharlika Ramon Uwapirina II Idol. Ayan. Nakuata na po ang mga information nali po sa iya preparasyon ninda sa nagdadangadang na foundation anniversary Charter Foundation anniversary sa September 3. Major activities na digdi is the civic and the military parade. May mga other activities pa po and for approval pa ni Mayor Rex Oliva ang iba pang mga gigibontang mga aktibidades na madadalan ta po ano. And duman man po sa legislative inquiry tutukan ta po dahil hanggang sa matapos ngarig at least maintindihan ta ang katotohanan kita na mismo ang makataram sa inaapod ng malicious anomalous disbursement, encashment, and liquidation scam na nagbungkaras digdi po sa siyudad kan Iriga. Only in Iriga City, 15 beneficiaries po or beneficiary. Ang pinag-budgetan in dakulang kantidad, more than 30 million. Pero duman sa mga tararam na po na mga tao dyan sa primerong hearing kan in bank, medyo ba nga ni nagurula luwata dayamandaan nakaabot. Asin ito nga ning si Kagawad former Kagawad PB Gascon na itong tugang niya na milyonarya nakabali pa singaran na gada naman pati palan kaya kahirakman egwang mga marayan buhay na nakabali pa ini po kayang AX both sabi yung kani assistance to individual in crisis situation. So mga tios talagang dapat na nasa listahan dapat na iyon makareceive kan tabang o ayuda kang gobyerno dapat iyon mataan. Dahil pwede pong si isay-isay na sana ang bubugtak sa listaman ng igwa duman na senior citizen na marayman ang buhay. Igwang dandi prenal na marayman ang buhay, nakabali ba? Pangyayaring buhay tayo. Kung di ka muna po, ang bahala. Kaya nga ni po, ipinag sa publiko ang kakaigwanin legislative inquiry at ang arig pong makaaram po ang mga tao. Dapit sa isyong ini, bagay na ini. Bueno, ako loy-loy naman ang mapaaram. Ini po si Joey Lim sa lawas, Sinda Karundang Philip Baracena, Ma'am Kayla, and si itong nakaibanan ta? Diggs Martinez, si City Administrator Attorney Wapirina, naging guest sa programa. Sa transmitter site, si Engineer Abilindon Toralio Enrique Sagayap. Digdi sa technical, katahid ko, si paring Charlie Binaobra. Si Tony Matic Saison sa information. Ang mga guwapito ta, future millionaire na mga estudyante, graduating kan na si SPC, ECE. Good morning, salamat. Ayun po si Joey Lim. Standby po kita sa masunod na programa, Diyos mabalos po sa Indogabos.